Сурдурга суоткута сулустар, Халлааҥҥа күлүмнүү көттүлэр. Саҥа дьыл кэлибитин уруйдан, Дьиктитик сууннуоннар. Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ. Саҥа дьыл киэһэтин көрсүөҕүҥ, үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ. Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ. Саҥа дьыл киэһэтин көрсүөҕүҥ, үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ. Бу киэһэ тулабыт барыта Этиэхтэн дьиктитик киэргэйэр Саҥа дьыл, саҥа дьол киэһэтэ Кини биир дьикти кэрэлэр Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ. Саҥа дьыл киэһэтин көрсүөҕүҥ, үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ. Саҥа дьыл, саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргиллэн кэллэҕэ. Саҥа дьыл киэһэтин көрсүөҕүҥ, үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ. Үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ, үҥкүүлээн эргийэн биэриэҕиҥ. Дьэ бу Саҥа дьыл диэн ырыам буоллаҕына 1986 сыллаахха оһоруллубута мин ити музыкальнай училищеҕа киирэн бараммын ити Саҥа дьыл иннинэ кыһын этэ Карл Алексеев диэн үһүс курс киһитэ баар этэ студент Ньурбаттан төрүттээх кини хоһоон бөҕөтүн суруйар эбит онно ол Саҥа дьыл туһунан бу хоһоон баар ырыата суруй диэбитэ. Өссө ол ырыа суруллуон иннинэ буллаҕына Бурса Борис диэн олох убайым курдук табаарыстаах этим. Кини хомуйар иһин билин биир кэккэбитигэр суох, ол эрэн кини буоллаҕына физкультурнайга үөрэнэр этэ ИГУга. Ол кэлэ сылдьан Саҥа дьыл туһунан ырыата суруй эрэ биһи ыллаары гынабыт диэн сакаас курдук миэхэ стимул биэрдэ аадьы. Ону мин ол Карл Алексеевка тиийэммин давай хоһооҥҥун аҕал диэн бараммын. Ол дьэ киэһэ ол мелодия айыллан хаалбыта, бэйэм да соһуйбутум. 87 сыллаахха радио фондатыгар киирбитэ боростуой гитаранан ыллаабыппыт. Афанасий Татариновы кытта. Клип идеята Гаврил Захаров диэн земляктаахпын НВК-ҕа туох редактор. Кини бу Саҥа дьыл диэн ырыа наһаа үчүгэй клип уһулбаппыт дуу диэбитэ. Ону Игорь Петров диэн ити НВК-ҕа үлэлээбит уол баар этэ. Это билин кини онтон барбыта Саха фильмҥа үлэлиир. Ол кини уһулбута клиби. Ити 2001 сыллааххата НВК-лар начаас хандар онно манна ыҥыраннар уһулбуппут. Онтугабыт оччолор оччотолго ити билигин хайдар боростуой курдук оччолорго буоллаҕына үчүгэй буоллаа дии. Дьэ уонна олох күнү быһа көрдөрүү ити 2001 сылтан бу 2012 дылы хас саҥа дьыл аайы көстөр этэ. Күндү Сахам сирин дьоно, улуус медиа көрөөччүлэрэ, эһигитини барыгытын бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, барыгытыгар баҕарыам этэ бу кытаанах ыарахан кэмҥэ тулууру, дьулууру уоннаттан манан даҕатан туран өссө туһанан этиэхпин баҕарабын бу бэйэм бииргэ төрөөбүттэрбэр, аймахтарбар барыларыгар бу Саҥа дьыл үтүөнү, үчүгэйи аҕаллым.